Abijolo in me a ki ywe manok eni watye pud kany i studio wa ceng adek eni ka doro iwe yubwa me rupiny tin wan iket Sara Adong komedi program otyeko kati manyuto ka maleng kit ma kibidoro kede lok me kano kom lyel i Dr. Martin Alike ka kwan manok diki pe diki maca ceng angwen nindo 18 cawa 12 mo otyeno lega wabedo i gang pa lato ma tye i Summitville i Kololo Prince Charles Drive ceng abic nindo 14 cawa 3 me kudiko lega wabedo i All Saints Cathedral Nakasero ki dong ceng abic enoni cawa 5 me dyeceng kom lato kibi a kikwanyo ki Gulu ki Kampala me terone Gulu. Ceng abicel nindo 20 cawa 4 me kudiko lega wabedo i St. Philip's Cathedral i Michan i Gulu ka dong i yo ngeye kitero kome i wiya awora nga kama lyel dok bubuto kuno ka dong i ceng cabit dong kikano kom lyel cawa 7 me dyeceng. Sara lato waco ka maleng ni pe gitye atura i wi lyel ma mege cene ma in biwilo ki atura ni mi donation nyo contribution ni i dul ma kitye ka lwongone ni Roco Paco Dero Kwan Initiative ma cene eno ni iromo ketone i Bank of Africa Gulu branch account ne bikiketo ka maleng tiro ka maleng lok ma wabe ka waco ne kita lyel eno mar ke lok me kwan. Yeah. Atamo ni mono bene gire ber because an ma acel kong ka aneno program eno ni apenye ni pingo lato pingo kikwero ni pe kiter atura kong because one in most cases ka dano oto wangeyo ni culture tye ni myero kiter ature ento ko owaco kumeno eno ni ma cente ma icito ka wilo kede ki ature 300,000 4,000 50,000 Sara atura alip mia aryo alip pyeraboro. No, the it ranges. You can buy ature me 50k, tye gire. The very good ones. So instead of in cente eno ni en en oneno ahead. Cente ma gikelo ki ature en ni 20,000, 50,000, 100 ango ni weng ka iketo into account wa ni gwoko bukonyo ka timo ngo? Ka konyo lutino ma en tye ka mito ka konyo ne ki foundation ma mege. I think for me that is the biggest initiative ma twero ka miyo to give back to community ma mege because en obedo ngat ma nongo maro kwan ento gin oyomo cwinya tutwal-li it's so pathetic ni ladit-ti ko okwano kong social sciences jang social science ma kilwongo ni political science ka dong ocito dong ka kwano natural sciences so he was both a social scientist and a natural scientist and in natural sciences ocito okwano gine dental surgery so you can imagine how intelligent he was. Apenye i interview ni apenye ni i dog ticci me lok mi me cung i wi bye ki ticci me daktar mene ma imaro ma loyo weng ryek ngi gin ogamma owacca ni i dog ticce ma dong oyomo iye ma loyo weng aye obedo i kit me konyo Dr. Apollo Milton Obote kare ma kicelo bullet i doge ma nongo myero oto ngat ma nongo romo otimo operation eni peke i Uganda eni daktar ma tye otimo mere me gengo bleeding ento en pi pwonye training me training ki i Chicago loko leb mwono matir an dong ki dirona me pwonya ma akwano ki i Chicago atimo operation eno for 5 hours me kwanyo bullet ki i dog Obote. So that was his biggest pride me konyo kwo pa Dr. Apollo Milton Obote. So overall no ticce me daktar used to really excite him. So jo lu UPC mapol ki jo ma nongo gubedo ma nongo gimaro Dr. Apollo Milton Obote nino ma kibiyiko iye ladit omyero ocit wunu kong kadi nongo at least vigil kakany ene ni All Saints Nakasero which means ka gavmente waco ni gicito ka yik ka mine state burial or state funeral they are right because was serving pe just Museveni's government was serving right from the time of Doctor Apollo Milton Obote up to the current government. And to, actually he witnessed all the presidents from the time we got independence. Apenye ni regime me mubedo ber iri tutwal i kare pa Mutesa ci dong Obote ci dong Amin ci Binaisa and Sarah he remembers every detail. Awaci meno mubedo ber meno waci pa Amin mucaka acaka for the first 4 months was heaven on earth ma Amin pud odoko president. Then i yo ngeyo lung tuke dong olokke dong for the worst ever. I tam ma mege owaci ni inongo wa i regime pa Museveni has been the best. Owaca kumeno i interview ma megwa ni. So wamedde ki lega ni tipo pa Dr. Lyeli Martin Alike oywe i kabedo me kuc wabedo ka po i kome pi diro ticce pi ber ticce. Mono Kagonyera ko? Yes, Professor. Meno Professor Kagonyera. Latinwa me paco Martin Alike ma bene pe wawaco bedo wod ta Rwot. Chief Oloo Rwot Lacito Okec i leb munu lwam lwongone ni Prince Oloo tipone oywe i kabedo me kuc. Kong dong wanen lok me aboka lam, ngo ma tye ka timme kombeddi, lok me pido i kom Thomas kwo yelo pud tye ka medde anyim. Tin dong nino me aryo Claude Omona obedo kunu kong wanen kong ka dok wadugi. Thomas Kwoyelo ma obedo i mony pa Joseph Kony naka yang con-ni i ceng aryo obedo ka tito kit ma kimako kwede en me doko mony pa Joseph Kony. Kwoyelo ma tye mwaka 44, wone en aye obedo Lyelli Jokodino Monna ki minne obedo Jocelyn Oyela. Kinywalo en ki lutino mukene 11, awobe abic anyira abicel. Omegine adek ki lumegine aryo dong gutyeko to woko. I kare ma en tye i nyim langolkop, en otito kore ki kore kit ma en ocako bedo kwede i mony pa Joseph Kony. En oloko i ot kot kun dano mapol gubedo ka keto cwinygi me winyone kore ki kore. Kwo Yelo ocako ki waco ni kimako en i mwaka 1987 ma onongo en tye mwaka 13 keken dok onongo kwano kilaci adek me praimari. Mony pa Joseph Kony onongo en ma onongo en tye ka dok gang i nge tyeko kwan i kin cawa 10 me otyeno. I kare meno en onongo kwano i Pabor Girls Primary School ma tye i Pabor Sub-County, Amuru District. Gang kwan meno kadi bed ni onongo tye pa lutino anyira ento lutino awobe bene matino onongo kwano kunu i kin anyira. Pogo ma tye i caro ka ma en bedo iye-ni onongo gang kwan peke, man oweko kitero en ka bedo bot mine madit wa i Pabor ka ma gang kwan onongo tye cok iye. I nino meno ma en onongo tye ka dok gang-ngi, en oromo ki lumony pa Joseph Kony ma tye i kin apar nyo 15. Gin gumako en cutcut dok bene gutweyo cinge woko, pe guye ni en odok cen gang. Kiwoto ki en ki jo mukene ma onongo kimakogi con ka guywe i gang mo ata ka ma en pe ngeyo. Lacen dong, mony pa Josep Kony meno gucako wiro en ki moo mapatpat madwong. Magi en aye obedo wiye wiye jami ma en otito i nyim kot i ceng aryo. Justice Michael Elubu ma obedo ka winyo lok meno kore ki kore-ni, kit ma Thomas Kwoyelo obedo ka titone kwede ni odiro woko winyo lok man wa i ceng adek me cabit man. En otimo man pi cawa ma onongo dong okato woko. Claude Omona, One Luo Television i Gulu City. Pwod tutwal Claude Mona me yubo ripot eno nino dong aryo me aryone ma kitye winyo pido i kom Thomas Kwoyelo ka bene wa ibedo ka kelo updates egoni weng kita pido eni buworo kene madit tutwal peke Sarah. Madit tutwalle peke at least for now because lok dong tye i wang kot pe itwero loko lok mo atata because koni ka dok iloko bene itamo in bene nongo bene in ikato kwede but finally at least dong ka court procedures dong tye ka cakke dong kuman eni because ceng ca wabedo ka penye kakany ene ni ka lok pa Dominic Ongwen tye ka tumo why not the one of Kwoyelo ma gin weng kimakogi gin weng gudonyo LRA under the same circumstances so mono bene obedo ka nyuto ceng ca bene awinyo bene iwaco kany ma gine judiciary gitye ka waco kene ni cente allowances mumyero kimi me facilitating processes pa judges ki jo mumyero ocit kede on ground ka cito ka winyo kot en lok eni ni cente obedo peke jo me human rights commission obedo ka waco. So ka dong kot en dong ocako dong nyuto ni cente dong tye ka nen dong. So wakuro wanen kong lok ma kati. Adada eni, Claude Omon atye kunu, gin mo keken wa obitimme i kot manyen nongo en obibedo ka kelone iwa wapwoyo tutwal Mister Omona. Kono dong wamedde dok anyim kombeddi wanen lok mukene ma dok tye ka timme kombeddi. Pakta dul madit me miyo tam nyo konyo dano nyo lutino ma gitye ka tic ki lok me kongo ki jai Kombeddi gitye ka kwero mwaka aye 20. Amito kong wunen bene kong yubgi eni ka dok wadugi. Pakta Uganda tye dul acel ma kicako i te Gulu Archdiocese me roco kwo pa dano, tutwalle jo ma gitiyo ki yat calo kongo, jai, marungi, medo i kine mukene wek kwo ma meggi obed maber ki yot kom. Dul man miyo kony me yat ki nywako tam bot dano ma tye ki two calo adwogi me mato kongo ma okato lacu, Jai, medo ki kwer yat mogo ma balo yotkom pa dano. Dul man dong gumiyo kony bot dano makato 300. Kit ma Paddy Samuel Mwaka Okidi, Director me Pacta Uganda waco. So I went there to a place called Serenity Center, the first treatment center in Uganda, and it was mostly started for priests. This disease does not care whether you are a priest or whether you are a lapur or whether you are rich or poor, learned or not. Doesn't care. As long as you drink, you may be one out of 10 who is predisposed to it, and you become addicted, you become sick from the disease of alcoholism. I did not know. Many people do not know up to now. So when I was there, I realized that I was in the right place. As I was growing up, I was praying that God should give me medicine for oh yeah, oh. Eh? God allowed me to get the treatment, the medication, by first allowing me to go through it. And so even after 2 weeks only, I realized that this is the program I needed. I embraced it seriously. Many priests were sent for treatment after me, but many did not take it seriously. And I regret to say that we buried so many alcohol-related sickness. So this is not a disease of to be joked with. It's a serious matter. It's a family disease. It does not affect only that particular person. It affects the whole family. It affects the whole community. Margaret Ward, Program Manager me Pacta Uganda otito ni peko ma lwak me te dero tiyo ki kongo, jai, marungi, ki yat mukene-ni pud dwong i kin piny weko tye ka kelo peko me two i kom dano ma gitiyo en ki yat meno. Pekowa en me mato jai, mato kongo ki yadi mukene-ni ma waneno dong lutinowa ki jowa gitye ka tic iye-ni. Tye komedi matek mada, level ne oito lamal tutwal. Inge lutino kare ca ginywaro kongo targi-ni, ngwece tye. But kome dong ca mukene pe ingeyo ni latinni bene tye ka mato ngo, tye ka mato gino mo pien ngwece pe, gicito i ma ngwecgi pe-ni. So polgi tye ka ao ki i yadi mogo ma ngwecgi tye ni gitye cito i ma ngwecgi pe ni calo kuba ma iketo i te lebi ngwece pe mogo giroyo i cokci i tyengi ci giruko cokci iye so en mukene ma dong pe iromo nenone pe iromo ngeyone latinni tye ka doko kiti eni pingo ento wangeyo ni meno ka ineno latinni dong kwone tye ka lokke kit ma pe ingeyo kwe tem tek tem kong yenyo tyen lokke nongo ca mukene dong odonyo i tic ki jami kiti enoni so ingeyo ka dong ogudo gang lok me kwan. En aye dong tye affected tutwal. Kombeddi waketo sobriety club i cukul pien wamito ni gubed ki platform mo ma konyo lutino me neno ni gibedo i kingi giboko lok ginywako tam me bedo maber. Kombeddi lutino tye ka a ki i gang kwan pi lok me kongo ki jai kadi kiryemogi aryema nongo a bene pire kene weko cukul fees-o. Padi John Felix Opio i kare me telo legane me kwer owaco ni lweny ma obedo i tung kumalo me lobo Uganda-ni obalo wi dano mapol ci pakta tye ka cuko cwiny lwak ma peko man odiyogi wek kwogi orocce calo dano adana. Wapwoyo pakta. Pakta is like this Joseph, like this Joseph, son of encouragement, is the product of the resurrection. Wapwoyo Lubanga pire. So, Lukricito mukwongo gukwo maber adada ki mar ki ribbe, nio wa i kare ma Larac Catan dong oneno ni aa, gin-ni ka omedde kuman ci kero duro. Catan ocako kelo roro oko, ocako kelo apokapoka oko, ocako ngwido kin jo-ni oko, ocako kelo wany marac, miti marac i cwiny dano. Dano gucako telle pi cam. Dano gucako neno ni, 'A, man-ni a ki kwene? Dano gucako nene ni, 'E, eni kono dok oa ki kwene? Angagi? Kaka pa anga? Gucako nene dong mapat. Wun wungeyo ngo ma Catan timo kadi wa i ot. Me acel kong, kelo apokapoka. Ka dong wun kelo apokapoka i kinwu, wulwenyo. Ka olwenyo dong, kare okene bene onekke iye, nongo ot enoni dong oto oko. Pakta Uganda kom kare-ni tye ki lutwo 21 ma gua ki i lobo mapat pat ma gitye ka nongo kony me yat i Rehabilitation Centre pi adwogi me tic ki yat i yo ma pe opore kun dano mapol dong guwok ki i kabedo meno. Pi Wan Luo TV, Jonica-ni ocaka con i Gulu City. Jonica ni ocako con apwoyi tutwal me yubo ripot eno ni. Sara, ma watye lok lok kom kwidi tic pa lyele Dr. Martin Alike, imiyo point maber tutwal ni in me bedo ngat ma wii tye matir i yo nge mwaka miya adi moni, myero ibed ngat ma nongo pe imato taa ki jai. Ineno ka maleng dul me Pakta Uganda ngo ma gitye ka tito ni dok giwaco ni kombeddi kare ca onongo kimato taa ki kongo ma ingwe ngwece tuki ineno neo kunyo ni jai ma dong kibimato pe dong ibiniang ma nyuto ni nyim pa lutinowa romo gwenyo ka pe wayabo wangwa. Yeah, anyim pa lutinowa pe tye maber tutwal, that is a fact and mono ngo ma dong myero wan watim kong kong me acel calo lunyodo much as organization macalo Pakta ni gitye ka kenyo eno ni gin ma kilwongo ni in lanyodo me bedo larem latinni nyo lutinoni pire tek tutwal. Lunyodo mabol giger tutwal i kom lutino. Lanyodo odwogo gang kuman ene ni pe ngeyo ni komyero ebed kong piny ka ebok long ki latin. Ema in ka ia ki cafari idwogo gang, omyero ka ibed kong piny kong ibok lok ki lutino wunyiye karacel. Wil cam wucam wunu karacel in the same plate. Eh? Ceng ca wan kedi kakany en wawaco kede kit ma lunyodo wa yang weko wacamo cam karacelo. That communal kind of cam ma kibedo kacel i kong ma acel building wat kinwu maber tutwal. Because latin tye ka cam tye ka neno wangi in bene itye ka neno wang latin. Sara, kare ca en neno en aye mamani wuneno ka ce kodi tye ka gone me yac. Ento man ka ibedo laka ca ki can acel pe kibiniang pe kibiniang. Bin kong ba, bin kong bota kong walok kong wanen kong ka nen kong wangi kono gini. Ka nen kong wangi kong. Nongo kare man gin gitye ka neno jami mo. Ento man kombeddi eni ni lutinowa bedroom tye kuca kono ka kwene latin camo pe ingeyo latin otimo ni ngo an awaco ki kwona as long as lutina like the for holidays mo atye karacel latina pe twero camo capa ma an apeke. As long as I'm not in the field, latina bene ka atye gang pe obicamo lunch ma nongo an apeke, pe abiye. Omyero abed ki lutina karacelo, atok kwon wacam karacelo ki lutino. Kumeno eno ni ibingeyo lifestyle pa latin. Ento kombeddi eni and then gin mukene ma aneno ki gang Emma, nino madongo calo me Paska, nino eni nino karama kuman eni nino uhuru, mono those are some of the big days ma watye kwede i Uganda ku. Lutino matino ma tye ki mwaka abicel, abiro, aboro, abongwen, 18 kumeno en ni inongo gitye ka wot i streets ni gutyeko cam dong wan dong wacito dong ka namo i alung wan dong wabicito dong ka nambo ba tin tye Christmas tye nino me nambo eci inambo calo anga? Inambo calo nga? Nino ma nongo latin omako Kilwongo ni Adrikos, yes, kono kilwongo ni Adrikos, ma kinongo i kavera e. Jesus of Nazareth, latin me mwaka abicel, Emma, tye ka mato caket ma tye ka a mako latin ca. Apenye ni, Gangi tye kwene? Latin onyuta gangi. Inongo meno ne yo tye wot ata? Anongo tye wot ata, tye ka mato mere kongo ba. Oh my goodness. I picked that child, aketo i wi boda boda, wacito kwede awaco gangwu tye kwene? Ocito onyuta gangi, akato ki mamane ki babane, awaco you people. Wuti kan eno latin eno ni ni tin Christmas atye ka namo kan tye ka mato kongo so now. En neno community responsibility eno be dong pe. Man ka inongo lanyodo mo ma wiye pe tiyo waco in itye cimo wang latina pingo itamo an pe angeyo. Ineno jo mukene pe giye ni correcting lutino gi. By the way lunyodo mapol bene tamo ni human rights eno ni tiyo i komgi kene ba. Ento in that case ka nongo an amyero bed ka yabo case kom megi min lutino ni ki won latin eni ki min latin eni nongo ki tweyo gi bene because mono kong me acel kong kilwongo ni child abuse in itye ka weko latin tye ka consuming kongo latin inongo tye ka consuming jami mareco and jami lutino tye ka pwonyo ki kwene Emma lutino tye ka pwonyo jami ki kin gangi kin gang eno ni. Kiwaco ni latin ma in inywalo pwonyo jami ki bot environment ka ma gudongo ki iye ki bot lunyodo Gin ma gikwano ki gin ma gineno en aye shaping perception nyo kit kwo pa lutino. An wek awaca all my life abilo beer gira ba ma pud pe aweko kongo in 2019 ento the moment ma adoko lanyodo lok pa kongo aweko. Neno. Latinna. Lutino na pe gunena bene ka mato kongo, I will never and they will never see and the good thing is that baba gi bene pe mato kongo, they are from a family ma pe mato kongo. Ka lutino na guballe gi buballe from outside but not from my home, pe ki ganga. Wayab wangwa okony dul macalo Pakta Uganda me neno ni lutino wa kwo gi pe oballe i kit me mato kongo ki dong tic ki jai i yo ma pe opore pien lok eni dit dok dit. Kono dong wanen dok lok mukene pud dok aye i kom lutino ma megwa. Kombeddi jo me opposition i ot moko cik, parliament, komeddi gitye ka waco ni myero kimi cam ki lutino i gang kwan. Gamente okati ki lok me UPE onyo USE kombeddi ento cam pe kitye ka miyone ki lutino i cukul. Ludirone waco ni kara in ipwony latin nining ka pe gitye ka yeng? Cam eni ni feeds the brain and the body. So in pe iromo pumping latin i ot kwan ki knowledge pap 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 ento nongo kec tye ka neko lutino, lutino pe gubo niang nyo pe pwonye ene bene pe obi niang. An gitye ka waco ni the best food me itiro me ipito ki lutino Sarah en aye muranga ki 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 kwon. An Ki kaunga. ma ma akwano research en I was in shock awaco ke go kong kit ayang wa kwok nyo wadek kwede muranga ki mucele en nutritionist waco ni it's the best food that you can feed a child because tye ki carbohydrates Yeah. ma energy en latin obedo needing kong me adam ki me physical exercise pien ka watye nongo wangweco i kin piny ma konye Yeah, pe yeah. so kidok cen gamente okony schools me miyo cam. Ema mono calo ka penyo ka penyo gine ka penyo miyo ki bot ki bot gine ki bot dyel ma nongo inge ni miyo tye bot opego. Te lokke tye ni very simple. Lok ma Honourable Sewungu ma tye shadow minister me education karacelo ki lu member me parliament mukene gitye ka penyo ne is just too much. That is what the government can't even do. Lawur pudi atye ka neno story mukati from the district pa Sewungu acel acel eno ni. Kalungu district, he comes from Kalungu, I know him at a personal level. Honourable Joseph Sewungu eni ni is a very good educationist, en gire obedo lapwony by profession, maro loko pwonye tutwal and that's a fact. Ento Emma, gang kwan ma mege ma tye i Kalungu kibedo ka nyuto lawor. Gang kwan ma mege ma en ocako. Ma megi i Kalungu district ka ma en a iye, most of the schools tye kunu peke wa ki coron. Gin ma kilwongo ni pit latrines. Pit latrines peke ba and those are government schools. So ka pwod pit latrine ma tye more essential eh peke, classrooms mapol pe tye maber tutwal, then itye ka penyo gavmente ni omyero omi cam ki lutino. Lutino adi mo atye kwede i Uganda? Kor wakwan kong. Primary alone lutino adi? Two, cente ma gamente miyo me konyo lutino eni ma kiwanyo USA, gine UPE, then icito USE, then the other universal primary secondary education bene ma tye kwede. Emma, I can assure you gin ma Sewungu gitye ka lok ki luwotgi ni will never be achieved in Uganda. And angeyo kombeddi kwo dong tye ka lokke o Sarah, wiya po yang ka iloko ki lunyodowa madongo gubiwacci ni Dyang nongo pe gicamo i gang kwan. Gang kwan nongo twon min bor piny icito ki layata me parking i bag-ki nyo ca kene icamo muyeme ki i yo. That's why kwan nongo welle tye ka nok mada i kare pa lunyodowa. Ento man obedo ma watye ka temo advocating pi kwan eni, ka ce dong cam peke i gang kwan, itamo lutino gubicito ka timo ngo? Ma anyira-ni dong gubinongo wegi cene. Cito dong ka yac ki ngone. Ma awobine dong gidok cen i kwo. Pien in pe iromo cam ki, pe iromo kwan ki kwo. There is that too. Yes, there is sugar mummies, they are there by the way. Only that dano pe tye ka lok aloka. And ca okene the number one thing ma driving lutino wa i kwo ma pe konyo ene kec. Yeah. Now, Emma, in ibino ipwoyo lok mukelo peko between Doctor Stella Nyanzi karacel ki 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 gine minister ma mekwa me education me pwonye gine Janet Kataka Museveni ma Stella Nyanzi kadi inwongo ni leb ma en otiyo kwede obedo leb marac that one I don't agree with her ento advocacy ma nongo en tye ka penyo ni lok pa sanitary towels ki lutino because kadi en mego Janet kikome bene obino ye research kitimo kinwongo ni lutino anyira mapol gitye ka dropping out of school because pe gitwero ka affording sanitary towels. Ma inongo ni research bene ma kikwedo i kom gang pa lunyodo mapol ni inongo ni World Bank waco ni lunyodo mapol i Uganda pe twero ka affording even one meal a day or cannot even spend a dollar a day. Dola ciling adi? 2000, 3000. 3400. 3400 kumeno eno ni. Inongo ni tye lunyodo ma pe twero spending that and I can attest to that ni during my campaigns in 2021 general elections I saw with my naked eyes. Acito i one of the sub counties i Zombo ma an ineno can i paco pa ngat mo idonyo adonya kuman eno ni wa layata ma iwaco ni mi poto eno ni inongo ni Gufu mumyero ngat mo aa kede kutiko cet kede poto ka pur pur gufu peke because ngat eno obuto kec and because ngat eno obuto kec cam peke me pe tye ka pur cam it means poverty nyo can me tye ka mete kumeno eni and now itye ka penyo ni gamente omyero omi cam ki lutino eni ariyo an atamo ni gin mo acel minister of agriculture pe tye ka konyo wa service maber tutwal and partially maybe because ministry pa agriculture tye one of the ministries ma pe tye ka miyo cente muromo maybe because yearly ka ineno budget ma kati minister of agriculture gin pe gitero lion share now lion share ma tye ka keto defense eni ni ka nongo watwero kong ka miyo kong wawaci ni mukene wamedo i minister of agriculture wek ki wek lunyodo nyo ki wek farmers gupur anyogi Gupuru muranga wek ka kipoko ki schools anywagi ki muranga eni ki mini gi at a subsidized price you understand there is something mo wakwano economics um ma kilwongo ni gine trade market but at the same time me bedo kede kit ma kigwoko kede cam but we don't have that procedure so dong pe gamente cannot. Watye loko lok kom jai, lok kom kongo, lok kom yaci gang kwan. Social problems. The number one cause goes back to cam. Yeah. Latin ka kec tye ka nekone, wiye oringo cito tamo jami mapat. Pe obicito i gang kwan, obicito i lok me kwo, obicito i lok me lalonyo moni omiye cene wek ebut kwede ka latin nyako. Jami peko madwong so kombeddi wadok cen ka dong lagamente pe romo miye wadok cen ka pur. Yes. Ngomwa me tekwarowa pur wek wapit lutinowa olo olo ka UPE ni giromo kwanone me nono ento cam kec pe onek lutinowa. Wateny lok-ki ka kenyo kong dong wacit waywe ka dok wadug wanen lok me yotkom.